Hola, buen día. Mi nombre es Sergio Lobato Palacios. El día de hoy estaremos analizando el caso clínico, liberación quirúrgica del túnel carpiano y pronóstico de reparación tisular. Se nos presenta un caso de una paciente femenina de 50 años, donde nuestra paciente presenta un cuadro clínico de grado 3, siendo el estadio más crítico en esta neuropatía, donde observamos la inminencia tenar. La atrofia es evidente, lo que nos indica que el nervio mediano ha sufrido un compromiso axonal prolongado, y de manera clínica la positividad inmediata en las pruebas tanto como de Fallen y Tinel nos confirman que la presión intraneutral ha superado la capacidad de acomodación del nervio, afectando no solo sensibilidad, sino también motricidad fina y la fuerza de presión de nuestra paciente. ¿Se considera que la paciente es candidata a cirugía? La respuesta es sí. Tras analizar la severidad, determinamos que la paciente es candidata absoluta a cirugía, ya que en un grado 3 existe un conflicto de espacio insalvable de forma conservadora. La descompresión quirúrgica del ligamento transverso del carpo es muy vital, ya que no es opcional y es necesaria para restaurar el flujo sanguíneo del nervio mediano, y sin esta intervención la atrofia tenar evolucionará hacia una denervación irreversible. La cirugía actuará como un facilitador biológico que nos va a permitir a nosotros como fisioterapeutas trabajar sobre el tejido y potenciar la reparación, en el cual iniciaremos con un protocolo, el cual constará de 4 semanas, y este estará iniciando en la fase de protección. Durante los primeros 14 días, nuestro objetivo es guiar la formación de la nueva cicatriz, para que ésta sea elástica y funcional. Evitaremos que el tejido fibroso atrape nuevamente el nervio mediano y lo vamos a combinar con agentes físicos, los cuales son como el TENS, los que nos ayudarán a controlar el dolor del edema con movilizaciones pasivas suaves, asegurando la articulación que no pierda movilidad mientras el tejido inicia su fase de reparación. Y luego consta de nuestra fase final, de la semana 3 a la semana 4. El enfoque aquí cambia y cambiará hacia la funcionalidad, ya que nuestra herramienta estrella aquí es la neurodinamia, donde vamos a realizar deslizamientos controlados para que el nervio recupere su capacidad de movimiento dentro del túnel recién liberado. Al mismo tiempo, iniciaremos con fortalecimiento muscular progresivo, centrándonos en la oposición del pulgar. No solo vamos a buscar que el paciente mueva la mano, vamos a buscar que recupere la pinza fina y la fuerza necesaria para sus actividades de la vida diaria y completando su ciclo de rehabilitación funcional. Para concluir este análisis, debemos entender que la reparación de tejidos blandos es el eje sobre el cual gira el pronóstico del paciente. En casos crónicos como este, la cirugía ofrece el espacio necesario, pero es la fisioterapia quien va a garantizar que ese espacio se mantenga funcional a través de una cicatrización elástica y una mecánica neural optimizada. La importancia de conocer estas variables va a radicar en nuestra capacidad de prevenir secuelas irreversibles. Un manejo integral no solo alivia el dolor, sino que devuelve la autonomía y la calidad de vida, demostrando que la recuperación es un proceso biológico que requiere una intervención profesional y de manera razonada para el trabajo independiente de cada uno de nuestros pacientes. Y estas son las fuentes institucionales que fundamentan este trabajo. Agradezco tu atención y espero que este análisis clínico contribuya a nuestra formación como fisioterapeutas comprometidos con la excelencia. Muchísimas gracias.